Toupa hoihna dong in a, tuni taklam hun manpha tak mai amah biakkhawmna leh phatkhawmna nei thoi nawn ding a, hun se a om bangbang hon zangsaktu i biakpa Pathian tungah a masa in a kipahthu i gen ahi. Huan a, tuni taklam a Toupa phat ding leh be ding a hong paikhawm mi siangthoute, a thak in a ken leng na vek un a ka inkuante sik leh tang in i hondampa Jesu Khrist min in a itna chibai ka hon buk ahi. I zan in a kei toh kisai bangzah hiam puankhiak in a om a, a zakha leng i om ding a, zakha lou leng i om maithei a. Bangteng hileh i heutupa hihdan, chihdan deuh in a, ken leng ka sungkuante lim ka hon lak sam ding a. Amah na et chiang a chu, chih di om in chin kei a chu huchi khol lou di ahi. Na muh patna uh leh hi ding. Ahihziak in a, tunung a i kimuh khak nawn a leh, huai lai a nong hoh a hichi a maw chih na theihna di un a, na mitkha ua a belhna ding in a hon lak leng chi uthuai ka sa. Hiai hi. A chiang hia? Hiai kha ka lawinu ahi a, a min Ngaikhanman ahi a. Hiai pen kha kei ka hi. Huan a, Abigail hi Pathian vualzawlna gil a gah gou tan, tanu tapa ka neihte ahi a. A lian pen Siambiakching, kum 10 ahi a, November hileh kum 11 ding, tun a class 6 a zil lel a, a neu pen Joel V Zamsonmuan, class 6, kum 6, class 1 ahi a. Tam lua uh chin a nervous dek ka diam a. Pathian in hon piak gil a gah gou tan hiaite ahi a, tun a Ebenezer Academy ah a kai lel uh ahi. I Pathian gam na ka nasep ma ka lut kum hi kum 2006 ahi a. 2006 kum in a assistant in a Hebron EBCC ah ka na om a. 2006 December 12 in a pastor ordination tang in a ka first posting ding in a Vangai Division ah hon koih ua, heutute'n a huai mun ah saptuamte leh Pathian gam nate sem in kum 4 ka va om a. Tua zoh nung in a heutute'n a hon suan khe nawn in a Dimapur ah kum 5 ka om a, tua khit nung in a Guwahati ah kum 3 ka om a. Tukum January a assignment thak youth coordinator len ding in a Dorcas Hall office pansan in a Pathian gam na ka sem ahi. I tuni taklam i thupi ding in a phakchiam del a i tai lai in a i tunna ding a poimoh, i tun mateng a i tai tou lai in a chi ni. Tuni a kipan a huai phakchiam del a tai ding a kisa hi a. Huai i tai lai in a a poimoh mahmah hi a ka theih tampite lak ah point thum, X3 ka chi a. X3 te tuni taklam hun in a kikum khawm leng uthuai sa, den in a i pastor pa'n a i Laisiangthou sim ding hon simsak ta. Hiai a nuai ah sappau in a ka hon gelh a. I vek in a hiai sim khawm lehang chi hi. Hiai Second Corinth 8:7 ka hon chi ding a, tua khit chiang in hiai but a kipan in a i vek in a i sim khawm di. Second Corinthians chapter 8 verse 7. Toupa'n a thu i simkhiak a thak a i tan chiat a ding hon vualzawl sak hen. Pathian in a mi zat heutu leh makai tampi a om lai in a, tutung in a Silver Jubilee BYF te a zang ding in a deihsakna heutute tungtawn in ka tang a, hampha ka kisa a, hiai bang na hon chial khak uh hi manpha sa lua ka hi, chih hi ka hon gen a, hon chialtute leh hiai bang hamphatna hon na bawlsak Pathian tungah, heutute tungah hi kipahthu a thakin ka hon gen ahi. Delhi i chih chih kum 2014 in a sungkuan a khualzin in a ka hong zin kha ua, a hon thei lai na om di ua mah. Ka lim leh ka mel ana kitak khia in chin, Vualnam chi'n ana kitak khia. Valte ka hi, chih tun kon gen thak ding a. Huai kum in ka hong zin a. Huai nung hi bangchik chia kimu kha nawn diam chih hi ngaihtuah lai in a. Hisap dan in pai leh chu Dimapur khit Guwahati, Guwahati khit koi lam a diam a cha nawk suksuk di leh chu hon pha suk kha maithei. I chih leh hon leh kik sak ua. Headquarter lam ah hon leh kik sak ua. Huai a kipan in a hon galkap sak ua. Tutung in ka hong hoh kha. Hiai bang hamphatna ka tante ziakin kipahthu a thakin a ka hon gen ahi. Huan a zintunna nuam tak, sorkar vai hitaleh MLA te khong officers te i zuih chiang a hamphatna tampi tang chih dan deuh in a, na pastor lui uh, i DS pa tawng kithuah kha ka hih man un. Amah tungtawn in hamphatna tampi ka tang ua, ka tang kha, booking full. Hon tang kha loute na kha se sim di ua. Poi kei, a nawn chia din sit ni. Chi mawk leh chik chiang dia diam a. Heutupa zar zou kha ka hih man in a hampha ka kisa. Tunna ding gehna ding nuam tak hon na deihsak, an ne ding a hon chial leh hospitality hoihtak hon na bawlsak saptuam mipite tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Kei leh pai ka ut nai kei a. Ni khat khong kini tuang hen la, a gen minthang uh Taj Mahal a chih khong uh va ki en leh chih khong, ahihkeileh Delhi sung himhim leh kivak leh chih khong ka ut sim ahi a. Hileleng, i program khenkhat maban a om ahih man in a, a lou theilou in zing chia ka pai a ngai ding a. Thawhlehni ka ni tuang ding a, Nilaini in a singtang lam Mimbung Kawlbem ah i program khat Social Development Director toh zang ding in a ka zin khe nawn ding ka hih man in a zing chiang a na pai ding ka hi a. Saptuamte na kipiak zohna uh leh na kipumkhatnate uh hi thupi ka sa. Biakkhawmna nuam ka sa, phatna lasakte nuam ka sa. Toupa'n a saptuamte hi tuabang a khangtou zel ding leh masawn zel ding in ahi. A deihsakna toh hon pi'n hon makaih zel leh chih hi ka deihsakna thu ka hon gen ahi. Youth Coordinator chih post ka hon let leh, challenging mahmah in a ka mu a. Hun paisa heutute'n ana lette uh leh ana sep dante uh khenkhat ka et kik chiangin, nasatak a na ana sem uh ahi chih hi muh theih in a om a. Amau a hoih kei chihna hilou in a, tukum in a bangchi'n pai lehang a hoih diam chih khong hi ngaihtuahna om a. Tampi takte'n na hon dong ua, tuailai pro kichi hi si hia, ahihkeileh hing lai hia chih hi na hon dong ua, silou ahi. Hileleng, kum paisa dan a a hing a hi he hu ding om ta dih lou. A sung tak ah hiai diktatna toh kisai mah kigenpihpih lai ahi. Tuni'n nou leng huai diktatna mah hon sunzom in a, hinkhua hon zangtou ding in a ka hon ngen a. A poimoh leh hiai hi hong kitok thou thak ding a, chi ni. Mei hong kichih thak ding a, a poimoh leh lah tetmit theih ding in a, a kikoih a, bangteng hileh hiai hi si nailou ahi chih i phawk ding a. A nasep hi paitou lellel ahi. Tua a nasepsate khenkhat a gah muh theih ding Lamkazang ah a om a, office ah te, dawr mun ah te, ahihkeileh mimal in amau hinkhua ah te, huai diktatna kilamtou ding in hinkhua a zat uh hi tampi muh theih ding in a om ahi. Huaiziakin i thumna pang zel ding a, i gam sung ah diktatna chih i gengen lai in a, a gam pumpi hong diktat a, hichia hong kivun hawk hiam ahihkeileh hong kikhek ding hilou in a, a poimoh pen a mimal ahi. Ken diktatna ding, diktatna thu ka tangkoupihpih lai in a, kei ka diktat ngei kei leh phatuam lou ding ahi. A mimal khat chiat diktatna toh hinkhua hon zang lehang gengen ngailou a, halhna i chihte, diktatna i chihte hi i gam a hong tung di ahi. Huan a halhna khong bang leng hong tung lou ding i sa a, halhna hi chih thakhat a a wave chah khui hong nung a hong hi he hu ding hilou a. En en leu chin i saptuam khong, i paidan khong, i thohlawmte lah kiam hilou a, pun lam manoh a khangtou i hi. Hiaite halhna ahihkeileh bang hi di la? Halh kei leh bangchi a thohlawmte khang thei di? Halh kei leh bang ziak a i saptuam hichi a mi a bia ding om thei di? Huaiziak halh lou i hi i chih lailai in a, halh i hi chih lungsim a thei kawm in, huai halhna pen koi hiam a hong kipan di hilou in chin, nang a kipan a hong kipan di ahi. Halh poimoh na sak leh nang a halhna hi hong luan khiak ding ahi. Kuahiam khat i pastor te hiam ahihkeileh upate hong halh uh henla, hong lam uh henla, amaute'n i saptuam hon tok thou leh chia, amau in a et leh, amau a kipan di hilou maithei, nang a kipan di hi maithei ahi. Huaiziakin tuate hi lungsim a ngaihtuah kawm in a, thum kawm in a, i saptuam hi mailam nawt zel ding in a pang lehang chih tuni in a saulou chik ka hon gen beh ahi. Ahihleh i thupi i chi diam a, i Laisiangthou tangte lah i lut ding a, phakchiam delh a i tai lai in a, tua mun i tunna ding a poimoh X thumte en lehang uthuai sa hi. A masa in a, hichi in a ka hon khen a, X1, excel in life. X2 kha excel in work, i nasepna, i hinkhua i nasepna. X3 i chih kha excel in worship, i biakna. Hiai point thumte hi saulou chik in a enkhawm lehang uthuai sa i hi. A khatna, phakchiam i tunna dia X3 te lak a poimoh masa pen chu excel in life ahi. Mihing in a i hinkhua hi Pathian in a manpha tak a hon siam ahi chih hi i theih masak ding ahi. Huai nang kha hichi a mawk a hong piang khia hilou chin a, Pathian in a amah batpih a hon siam, nang a deih nei i chi hiam ahihkeileh nang a poimoh khat nei a hon siam khiak, hiai zaw a mi kimsakna din chia hon koih hilou in chin, nang tungtawn a banghiam khat kisem khe ding leh, nang tungtawn a banghiam khat gen khiak, sak khiak leh bawl khiak a om theihna ding a Pathian in a hon piang khe sak ahi. Hiaite zaw a kim kei deuh a, ahihkeileh hiai musician te keyboard tum di omlou hi ve chia, hon piangsak a keyboard hon tumsak hilou ahi. Huaiziakin a, i hihna pen, mihing khat i hihna pen, bangchi leh a hoih zaw sem, tua sang a kalsang zaw, tua i dinna sang a a sang zaw i tun theihna ding om deuh chih hi lungsim a ngaihtuah kawm in a hi enkhawm lehang chih uthuai sa. Tua ding in a, i Laisiangthou pansan ding hi Tanchin Hoih Matthai bung 6 tang 33na ahi. Pathian kumpi gam leh ama diktatna lunggulh in zong masa leu chin, aman tuate banah hiai thilte a hon piak behlap ding a chi a. Lunggulh in zong masa le, bang a deuh Pathian in nang a purpose a neih pen, Pathian in a nang a tup a hon neih pen bang ahia? Tuailaite kia hilou in a, nu leh pate leh hi in a, i kingaihtuah thak ding. Delhi khopi hong tung chin a, Delhi khopi a bang hih ding a hong tung na hia? Hichi a bus a nong tuantuan leh Delhi hong tung, ahihkeileh train a na tuantuan leh Delhi tung hi zaw lou chin a, banghiam khat tup khat nei a, na hinkhua a banghiam khat sep khiak ding utna toh, banghiam khat ka hih khiak kei leh chih lunggulhna toh Delhi khopi hon zuan chin a, ahihleh huai na tup ahih lailai in a, unaute, na lunggulh pen bang ahia? Na hinkhua na lunggulh pen kha, huai a na focus, na tup pen kha sepsuah ding lunggulh a nei a, a hon pi tung pa hiai Delhi khopi a hon tung ding tupa i phawk kei leh hi, tuni in a i nasep i kalsuan a lohsam ding ahi. Inn flat nei khong tampi i om a, huan a tuailai sepna hoihpipi leh zilna hoihpipi nei i om a, hiai mun a i hong omna san kua ziak ahia? Pathian in bang ziak a kei hiai Delhi mun a hon koih a, hiai mun poimoh tak a kei hon koih a, a saptuam enkol ding leh, ahihkeileh saptuamte makai ding leh, ahihkeileh hiai saptuam a member khat hi ding a, Pathian in bang a hon koih a diam chih hi, tuni in a lunggulh pen in Pathian nei lehang chih uthuai sa hi. I lunggulh ding a polam a thil tampi om kha inteh. Ahihkeileh i tup i ngimte i sepsuah theihna ding a lunglutna ding tampi om kha inteh, himahleh unaute, i Laisiangthou in chu Pathian kumpi gam leh ama diktatna lunggulh zong masa in. Lunggulh pen a i neih ding chu unaute thil dang hilou in a, hiai mun a hon tunpa Pathian mah lunggulh pen in nei ni. Singtang a lou khou a, ahihkeileh genthei tak a khosa ding lai, Pathian in a hon dom sang a hiai Delhi khopi a hon tun a, Nang a banghiam khat sep nei nuam ahi. Nang tungtawn in a, Pathian in a thilhih khat nop nei ahi chih hi thei in a. Huai nei ahihleh, Toupa bang ahia na deih, kei akipan a na sep khep nop bang ahia chi in a. Huai Pathian mah zong masa lehang chih uthuai sa, tuni a Pathian min a hon ngen ut ka hi. Huai i lunggulh pen i theihlouh chiangin a, bang a leh ka lunggulh, bang ziak a hiai mun a om ka leh chih leh theilou in, i tuahtuah hi a, i tuah dandan a i om mawk pen hi khantouh vai hilou ahi. Huaiziakin a, na lunggulh ding chu Pathian a masapen in koih ni. Delhi hon tuntu Pathian ahi a, nang akipan a Pathian in lametna liantak nei hiai tan a hon domkangtu Pathian ahi. Huai Pathian kipahna mah zong masa ding, Pathian lungkimna mah zong masa ding, Pathian deihna mah zong masa ding, amah i kipahsak leh aman a dangte tengteng hon piak behlap ding a, amah mansa ahi. Huan a nihna, tup kichian. Tup kichian neih ding. Vision. Bang ziak a Delhi hong pai? Bang a na tup? A, muhmuh sem di. Chiamnuih a gen uh i thei mahmah ding a. Koi a hoh dege. Hawlna di hawl a pawt. A pawt ahih di leh theilou. Pawtna di zong a pawt chi dan deuhte. Hichia Delhi a hong lut mawk. Min bang hi dia chih leh, theilou maw, muhmuh sep di hinteh chih mawk a chu na piang lou di unaute. Thil khat hih ding a, tup khat na neih ding uh, na khat sem ding a na hong kalsuan ding uh ahi. Hiai ka hih ding a, hiai ka zoh chiangin aw leh, ka mi leh, ka chi leh, ka saptuamte a dingin a, ka minamte a dingin a, chia na hong pan uhi tuni a, Toupa min a hon ngen ut ka hi. Inn lam en kik le uchin, thuthang tuamtuam na za ding ua, i inn lam ah, nasatak a keuna i chi diam a, nasatak a niamkiakna a om lai unaute, i saptuamte, i minamte, i nou khut a kinga ahi. Huaiziakin na tup pen uh hi mualsuah dingin a, tup khat kichian nei un a, kal hon suan unla, vision khat nei in a, kal hon suan unla, a thil tuamtuam muhmuh hih ding, tuahtuah hih ding, zan a i gen bang a, atlu bang a, tuahtuah toh kituak dingin a hong pang kei le uchin. Nou tungtawn a, Pathian in na thupitak khat sem ut ahi, chih tuni'n phawk lehang uthuai sa hi. Hiai Laisiangthou ah Paunaute bung 21-na, tang 5-na hichi'n ana gen a, limtak a thil gel in hauhna tun a, kinawh tak a thil gel in bel zawnna tun taktak hi. Kin lou di unaute, kin lou di. Hoihtak a ngaihtuah di, vision khat na neih pen, huai na vision pen bang ahia chia, Toupa kiang a Toupa hiai bang sep ut ing a, Pathian mah a masapen a koih nawn ding. Na lunggulh pen mah, na tup pen mah, a hon suktangtunsak ding leh, a hon lohchingsak ding Pathian mah ahihdan phawk kawm a, limtak a sut chetchet ding, ngaihtuah detdet ding, Toupa kiang a lan ding, a poimoh leh kha khat, kha nih, kum khat, kum nih leng Toupa kiang a lan ding, tua toh kalte suan dingin a ka hon hasuan ut ahi. Tu zingkal i news ah, i pastor pan a editorial ah hoihtakin hon gelh a, hiai hi tampi ka hon gen beh kei ding a. Tup kichian i neih ding ahi. Huan a thumna, Kha Siangthou pina makaihna, Johan bung 16 tang 13-na. Ahihhangin, thutak Kha hong tun chiangin, thutak khempeuh ah noute a hon pi ding. Ama thu in bangmah a gen khe kei ding a, a zakte peuhmah a gen zaw ding. Aman thil hong tung dingte noute a hon hilh ding. Tua i tup pen, Pathian a masa koih in, Pathian toh i tup pen sem khe ding a kal i suan lai in a unaute, na lampi ding Toupa tung a ngai inla, amah muang in, aman a hih vek ding chi ahi. Nang siamna pilna na zat kawmkawm in nangmah theihna kinga kenla, nangmah deihna in a kinga kenla, hiai tan a hon tun pa leh huai na tupte hon mualsuah ding pa, Pathian en kawm in a Kha Siangthou pina makaihna poimoh ahi. Hiai etsakna khat kon gen di, zan tak ka thil tuah uh, kikhawm tawp, pastor pa toh gari a ka pai ua leh, huai a circle khat ka kat ua, ka tai lut ua leh, traffic light leh kimu lou pi, koi a mah diam traffic police te'n side a pai ua, side a pai ua hon chi. Ut leh ut lou a side a pai ngai. Bangchi chi hiam a ka gen ua leh, a nawn chiang a chu, challan ka kat ding a, chih bangbang hiam hon gen a hon paisak a. Naute Delhi a om na hi ua, saupi gen a ngai kei ding a. Gari i hek chiang a hon control tu kua hia chih leh traffic light ahi. Huai traffic light i pelh a, traffic light i violate leh Liauna dan kalh i hih manin a, i liau ngai ding a, police te hiam, traffic police te hiam, sum i piak uh ngai ding ahi. Huaiziak Kha Siangthou pina i chih hi traffic police toh ka tehkhin a, neu tehkhin lua ka diam chih chu ka thei kei a. Hileleng ka et et chiang a, traffic police te'n a, a khut uh hiai lam ah i chia zak uleh khawl hi mai. I chia hi uleh pai hi mai. Amau hon pina na, amau hon makaihna na kipai in chin. I huchih chiang a hi bangmah accident leng omlou, dan bangtak a kipai. Mi ni chia hon kham gegu pi tai tou lehang i malam a te khong toh kiphut khak a accident ding ahi. Unaute, na hinkhua Kha Siangthou kha traffic control pa in a kikoih inla, na paina ding amah direction kipesak lechin kipuk ngeilou ding ahi. Khatveivei, ei hoihsak dan a i pai hun tampi a om a, ei deih dan a i pai hun tampi a om a, hiai zaw hoih di hi ve aw chi a, eimah in a thupukna lai in a i pai a i kalsuan chiangin unaute, huai ah buaina tampi piang sek ahi. Huai hi zoulou in a Kha Siangthou in a Pathian in bang deih ahia, Kha Siangthou in a na sunga hon tenkhum a, hiai lam a pai ken, ahihkeileh hiai bang hih ken, huchi ken a chih lai in a, huai Kha Siangthou in a hon sign hon piak bangbang a, green ahih chiang a pai ding, red ahih chiang a khawl ding, yellow ahih chiang a dak khiak a et a koi lam manoh ding chi in a, huai Kha Siangthou pen nang a kithununsak inla, huai Kha Siangthou pina leh makaihna toh kal na suan chiangin unaute, na lohching ding, na mavang ding ahi. Paunakte i chi a, nangmah theihsiamna kinga ken la, Pathian muang in na lampite a hih vek ding. Huaiziak i lampite, i hinkhua a, i excel a hoih tungtuan i hih theihna dingin chu, Pathian mah i zon masak pen ding ahi. Pathian mah i suk kipah masak pen ding, i lungkimsak masak pen ding. A nihna, tup kichian tak i neih ding ahi. Tup neilou pi a, tuah tuah hi a, muh muh hi a, company khat a sem a, lohching lou kisa a dang a tuan zel, tuan zel, tuan zel, a tawp chiang a, inn lam a kik. I huchi leh bangchi a excel hi ngei di. Sep ding, kuhkal tak a, ginomna leh chihtakna leh muanhuaina toh, den a i Laisiangthou simna, thil bangkim ah, bangkim ah chihtak ding, a penpente hih sawm ding ahi. I na leng ginom ding, muanhuai ding. Huan a Kha Siangthou in hon pina bangbang a kal i suan leh unaute, a lohsam chih om ngeilou ahi. Huan a a nihna i gen uh chu bang hiam i chih leh i nasepna. Joseph hinkhua zan in leng bangzah hiam i gen khia. Haksapi in a tai a, phakchiam a tunna dingin a. Himahleh a nasepna a ginom a, Joseph hinkhua i et leh a khatna amah hi a ute'n a zuak ua. Huan a zuau a hek in a om a, rape case in a suangkul ah khum in a om a. Huan a suangkul a hon khum lai un a, suangkul a a tanpite, ama ziakin a suahtakna hon mu ua. Huaite'n ka hon thei gige ding a chih lai un leng, theihlouh in a om a. Suangkul ah bangtan hiam mangngilh in a om lai ahi. Himahleh hiai mipa phun lou, pau lou in, a dikna leng gen lou in, Toupa mah, Pathian mah a mitsuan a, Pathian toh omkhawm gige a, a lampite, a maban di tengteng Toupa nang na thei, nang na hon pi ding, nang na hon makaih ding, nang thu hi hen chi a Toupa khut a hinna a ngak khiak chiangin bangchi hiam? Pathian in a, huai a, suangkul a koih den lou in chin. Ahihkeileh a diklouhna leng, hiai a Pathian in a genpihpih lou in chin. Mi dik ahi, a tang ahi chih hon theih chiang un a, amah hi a sepna akipan a promotion hon mu in a, sangtak a dinmun liantak mai hon lensak uhi. Unaute, Joseph bangin na hinkhua na tuak ding chih ka hi kei, himahleh haksatna na palkhak tampi om ding ahi. Tua bang hun a, are hiai, kihihna. Kia da chu Delhi hi lohchinna hilou ve aw, chi a lunglelna om kha uleh, Toupa nang na thei. Hiai mun tak a hon koih chin a, hiai mun tak a ka tunna san leh na thei. Huaiziakin Toupa bangkim, ka mailam ka nuntakna ding nang khut a hon kem ka hi, nang na hon pi ding, na hon makaih ding. Hichi lou a, a vuak a na hon kiksak nawn a, inn lam a na hon tun nawn leh a zahlak ding Toupa nang na hi chi a Pathian chou a, Toupa khut a kitahlut a, amah kipisak ding ahi. Tua bang i hih chiangin a unaute, haksatna bangzah ta in tuak leu chin leng, aman a ni khat ni chiang a na tutmun ding ana sehsak om ahi. Inn lam ka hon gen zek di, unaute en leu chin, a biktakin Lamphel khawng, ahihkeileh Imphal bang, den in a i DS pan hon gen a. I heutu masa tamtei takte hong pension zungzung un chin, amau mun luah ding vang mahmah ta hi. Office te ah. Lamka zang ah, office i va phak leh, Thadou tengin a om ua, amau ka demna hilou ahi. Ahi tak ka genna, Thadou tengin om un chin, ei mi zat theih ding vang mahmah ta. Huaiziak a unaute, tuni'n noute khut a kinga ahi. Phak chiam i tunna ding, na phak na tupna ngel uh koitan ahia chih ka thei kei. Himahleh nou a i saptuam a kinga a, nou a i society a kinga a, nou a i minam kinga uh ahi. Huaiziak hiai lampi na hon tolh lai in a, ni khat ni chiang a na hong tukmawhna ding a, mi zattak, mi dottham na hong hih theihna dingin, hiai lampi na tolh lai in haksa mahleh, Toupa nang thu hi hen. Na khut a hong kipia ka hi. Nang na hon zat ding, nang na hon ompih ding, zahlak lou ding leh minse lou a na hon tun ding chia, Toupa khut a kitahlut a, pan i hon lak chiangin, Joseph bangin a, haksa bang mahleh, na tukna ding mun hi thupi ahi. Huan a nihna i gen uh chu Daniel leh a lawmte ahi. Hiaite leng saupi i gen kei ding, himahleh amau hi si leh hin kikal ah a tai uh ahi. Phak chiam a tunna ding un a. Si leh hin kikal ah a ding ua, khatna chu bang hiam i chih leh, milim mai a kun ding. Kumpipa'n ama lim, tong guk a sang a bawl a, huai a mai a kun ding, a kun lou lou, meiphualpi a paihlut a om ding chih hi, amaute tung a order khauh tak om ahi. I sepna mun a unaute, ahihkeileh i college ah, hiai na hih kei leh, huai na hih kei leh. Tulai takin a, ka theihkhelh kei leh Delhi ah nurse zil khat a om a. Aman a haksatna a tuah chu, haksatna khat ana tuak khak om a, huai chu bang hiam i chih leh, a nurse zilna mun uah, amau Hindu sakhuate zui ding leh, be ding, biak ding, chih hi order a pia ua. Huchi ahihkeileh amah hi nawhkhiak ding, a ban sunzom lou theilou ding. Huchiin a, heutu tuamtuamte toh kiphone in a, inn lam a sungte'n a ana gensak ua. Bangtan hiam chu, hong dai ta di ahi. Hichibang dinmun a si leh hin kikal a na din hun leng om maithei. Himahleh Pathian muanhuai ahi. Pathian diktat ahi, hon zuausan ngeilou ding, hon nusia ngeilou ding, pai leng ka hon paisan kei ding a, tai leng ka hon taisan ngei kei ding. Mosi kiang a om pa, Joshua kiang a om a, Joshua kiang a om pa Pathian tuni a nang leh kei kiang a om ahi. Huaiziak huai Pathian in a, na hinna, na kalsuanna, amah na zon masak a, amah na kipahsak a ahih nak leh unaute, aman a na tunna ding na kalsuanna hon taisan lou ding ahi. Daniel leh a lawmte, huai milim be lou ding. Ka si ua leh leng si mai ni ung. Meiphualpi a na hon pailut ua leh leng, ka Pathian in hon hondam ding ahi. Huai a chih pen kei lungkim lou ing a, hoih ka sak mahmah chu, ka Pathian in hon hondam kei leh leng, be lou ding a chi uh ahi. Ka Pathian in hon hondam ding a chih lai chu nuam in chin. Hileleng, hon hondam kei ding a leh leng, ka kun kei ding uh, ka be kei ding uh. Si leh hin kikal ah ahi. Be lou, pailut a om pen mah uh. Himahleh unaute bang a chi ahia chih leh, a Pathian un zuausan lou ahihmanin, Daniel pe Pathian tuni a nang leh kei Pathian ahi. Aman hon dinpih ding ahi. Huan a ban a bang hiam i chih leh, ni 30 sung. Huai a plan masa hong fail ahihmanin a, ni 30 sung. Pathian, ya, Pathian ka gelh hi small letter P ahi. Milim pathian, i chiam pathian dang himhim, thilsiam dang himhimte leh mihingte kiang a thil ngetngetna bawl lou ding. Huchibang a ngen a om leh humpinelkai huang sung a paihlut a om ding chi ahi. Huchi lai in a Daniel in bang chi hiam i chih leh Jerusalem lam toilet te a hong a, nidang a ahih ngeina dan in a, ni khat in a thumvei a Pathian mai ah a kun a a thum. Hiai leng sih leh hin kikal a ding uh ahi. Humpinelkai. Ei pau a lion. Ayo. Humpinelkai. I heutupa Damkhothang te lou in a Lamka tung a chialpihna bawl un chin naupangte lak ah. Gialbem a chih leh theilou un chin. Heutupa gialbem na chih bang a chih leh leopard a chih leh. Oh. Huaiziak a ei pau a lion. Humpinelkai huang sung a paihlut a om ding. Unaute, a Bible a i sim a, paihlut a om chiang un a leilak leng deng kha man lou in a, a sate balzan in a om in a, ana neu ahi. Himahleh Daniel in a nidang a ahih ngeina dan mah in a Pathian a biak ding hun in a bia a, a phat ding hun in a phat a. Pai in a om a, himahleh Pathian in a huai Humpinelkaite kam a chihsak ahi. Tuni a Humpinelkai lak a hun khia a, meikuang phualpi a hun khia Pathian, nang leh kei Pathian ahi. Huaiziak huai Pathian in a ka hon zuausan kei ding, kon paisan kei ding, kon taisan kei ding, na sikna chiangchiang na gam hi ding chi a thuchiam hon bat pa Toupa ahihmanin Toupa min i phat ahi. Unaute, tua mun tung dingin a Toupa'n hon deih ahihmanin a, na nasepna, na ginomna, na muanhuaina poimoh ahi. Na chihtakna, a mi leh hih thou hi ven. A hiai khong, kua leng mu lou lai, hihte kha, ulai, unaute, Pathian kipahna hilou ahi. A guk a hi, a guk a hon mu pan, hon thei ahi. Huaiziak na hihna diktak na gup ngam ding. A gensia kua thugentuten a theisa leng i om di ua. Officer liantak khat i om kha diam chih chu ka thei kei a. I om kha leng na ngaihsiam hen la. Mumbai a kisuan suk in a, office a a lian pen ding ahih ziakin a thumsak dingin a pastor ei mi a zong a a mu kei a, ei saptuam om mah ahi a. Huchiin a vaite khat a sam a, huai vaite pan a a thumsak lai in a, Toupa, hiai mipa a tutna mun, hiai office, hiai a dohkan, a chair te hi a pulpit suaksak in, a chi a. Huchih lai in a hiai officer pan a a ngaihdan, chi diam a ama hisap dan a thumsak khalou ahihmanin, pai meng leh a chi a, a pai khiak phet in a kong a kilh a, Pathian kiang ngaihdam a ngen a, Toupa, ken ka nekzonna mun hi, nekzonna mun ka sa, ka pulpit ahih lam tun hon theisak a, ka pulpit din hon zatsak in, a chi a. Huchiin a huai ni a kipan in a, huai tutna hi aman pulpit din a hon zang a, Laisiangthoute sim in a, a tutna nung a Bible tang a gelh a om a. A seppihte mi nih in a mu ua, nungak nih in a, a heutupa uh kiang ah, Heutupa, sir, nang Christian na hi hiam, a chi a. Bangchidan in nei ta, bangziak a non dot uh maw, chi leh. Hiai a Bible tang a kigelh a om a, chi a. Hi, Christian ka hi, a chih leh. A huchih leh hoih e. I nitak office tawp chiangin a nang room ah thumkhawmna i nei zual diam, kou leh Christian ka hi uh, a chi a. A pulpit ding a, a dohkan a hon zat leh mi nih lawm nih a hon muh beh a, amah toh nitaklam tengin a thum zel uh chi uai. Tawlkhat, nitaklam khat, thum ding a kong khak ding a kisak, kong kilh ding a kisak ua leh, a kong uh hong kikiu a. A kong uh hong kikiu a, huai a, a hon ua leh Muslim nungak khat a seppihte khat in a, kei leh na thumna uh kong tel, a chi a. Kou Christian ka hi, nang Muslim na hi, hi theilou di, a chih lai un a, Christian na hih ziak uh ka theih ziak a hong tel sawm ka hi, a chi a. A testimony a gensak ua, testimony chih leh a utna ziak. Cancer ka nei a, huai ka cancer hi a stage lina leng hita, si ding kuan, doctor te leng hope om nawnlou a chi ahi. Himahleh, mi gen a ka zak, na Pathian un a hihdam thei ahi, hon thumsak un, a chi a. Huchiin a, a thumsak ua, kha bangzah hiam tak ama room sung a chi a thumthum lai un a, a tawpin hiai nungaknu check up hun ta ahihmanin check up dingin a va pai a, a cancer tengteng hi ana om nawn kei ahi. Unaute, hiai a officer pan a, a room, a dohkan, a chair te hi Pathian gam nasepna ding a pulpit a hon zat chiangin a, cancer te leng a hihdam thei a. Christian ginglou tampi takte'n a zahtakna uh, a thupina, Pathian thupina a kilang ahi. Tuni'n nang leng na sepna mun, na office ah hita ve, kua'n hong mu lou ding, na cabin sung a na tut lai in a, ahihkeileh na college kaina ah, na sepna uah, na vak khiak, na vak sukna uah. Unaute, tuni'n a huai mun hi pulpit a zat theih ahi. Pathian thu va genpihpih kei leh chi leng, na omdan a, na gamtat dan a, nurse te hita hen aw, a kua a kua hita leh. Nurse te khat Guwahati a ka om lai in a, nurse te toh fellowship ka neihpih a, amau hong kikhawm gige theilou ahihmanin a, amau ading special program bawlsak in a, hun khat ka zatpih lai in a, tua nurse te lak a thupukna bawl khat mi khat a om a, huan chu office nurse a duty ding a ka kuan tengin a, hehmel pulou himhim di, nuihmai toh, nuihmai chi, nuihmai toh. Ka patient te houpih ding, amaute thupha lapha, khanglamte pau zang zual lehang, a houpih ding, chi'n a, ka kipumpiak chi'n a, a kum masa in hon gen a. A chih leh a kum nawn a ka hihpih nawn in a, huai mi nu'n a testimony hon gen chu bang hiam i chih leh, tua bang a nikum a hichibang program i neih lai a ka decision pen, ka paipih pen, unaute, zumna hilou, zahlakna hilou ahi. Tuni'n a ka aw suakte a khauh hia nem hia chih chu ka thei kei, himahleh Pathian kianga ka awte leh lan ing a, ka mel ka puam leh lan ing a, duty ka neih sunga hehmel pu lou ding chih ka gamtatna in a, damlou tampi takte khalam lungsim lam sukha hi. Amaute taksa lam a hatlou pipi hi leu leng, kipahna toh tawldam taka om thei uh ahi chih hi. Tuni'n a i sepna munmun hi, unaute, Pathian toh i ton poimoh ahi. Toupa'n nang a dinga, huai mun hi na pulpit, Pathian thu amah tangkoupih ding, amah theihpih ding, phak chiam delhna dinga kal khat, step khat na suan behna ding mun. Huai mun taka tuni a program i zat khit chianga, mi'n a kilamdang hi ve aw, hiaite a chituam hi ve aw chih hon theihna dinga i panlak poimoh mahmah ahi chih hi phawk lehang uthuai sa hi. Huan a, a thumna, Samson. Samson kichi hi mi hat mahmah hi a. Nidang in a film om lai diam chih chu ka thei kei a. Film joker pi khat ka en kha, hiai Samson a Vaite bawl ahi a. Ana hilh sawn khol kei leu chin Vaite lak a kon gen di. Samson hatlou mahmah in chin, a director pan kha a sih di pam mai sa hi ve aw. Hichibang hat kha khovel a om nawnlou ahih chiangin maw. A chih leh a film a kha hichi hon bawl hi ve aw. Huai a last fighting chih zen ni. Huai khuam nihte hon len in hon koih in kitung in inn tengteng toh hong kichim. Laisiangthou chu amah leh si kichi ve maw leh. Huai film a kha bangchi hiam i chih leh hong kichim khit tak a kha, a sungkuante hong tai nainai uh, a Samson chih hong kam nainai leh amah a kawm a a khut hon zak khia. Pam mai sa lua hi cha maw director pan. Pam mai thou ve mi pa. A hai lou nil nawl a. Tai in chin himahleh amah tai tung lou hi ve aw, lungtun huai lou hi ve aw, a tai dan. A sau hia. Amah leh hong tai chu Pathian in a, amah leng mun khat a hichia, Samson nang a hat ding na chia, a koih mawk hilou in chin. Hiai Israelte kha Philistiate khut akipan a na hutkhiak ding nang mohpuak ahi. Hiaite kha nang na hotdam ding, na pi ding, na makaih ding, nang mohpuak ahi chia, hatna leng pia in chin, hihtheihna leng pia in chin, bangkim a Samson hi thop a om ahi. Himahleh hiai mi pan hi a iplahhuaina chu a melmate bang zia hon nei pah. Nungak bang hon sai lou pah. Hatlou leh chu ngaihzawng bang tam maithei chu aw. Philistiate khong bal suk ziahziah leh chu ngaihzawng bang tam tam di, nungakte bang chu, u Son, u Son. Tulai dan bang hileh chu, u Son ki selfie diam. Hong hat lua ahih chiang a, a hatna mah hon zat chiang a, nungakte leh na ngai hon chin a melmate khat zi dia hon nei pah hi ve aw. Huai leh sawt daih lou. Zulhzau thou hi di. Delilah hon ngai nawn. Delilah chu hoih deuh hinte sihpih hial ahih chiangin a. A phei tung a hong kingaih hial tak chiang a chu khem a om in, a tangthu i theihtheihsa i neu apan tampi ka hon gen kei di. Hiai mipa hong tai a, Pathian in amah a tup leh ngim khat a nei a, amah a sepsuah ding khat a nei a, amah a purpose khat a nei a, huai dingin a Pathian in amah ana sek, ana koih, ana chil, ana zat ahi a. Himahleh Pathian deihdan bangin hong tai kei a. Zumhuai leh zahlakhuai takin a, melmate'n a hon man ua, a mitte khelkhiakin a hong om a, mi chiamnuih bawl ding leh mi nuihza bawlna dingin a hong pang ahi. Unaute, tuni'n tuabang tuailaite hilou dingin a Toupa min in a ka hon ngen ut ahi. Na hong kik chiang un a, Thadoute khat kon gen zual di. Delhi a laizil a om in chin, inn lam a kik leh a pa'n bang chi hiam i chih leh, ka tei bawi, na sam toh zong Delhi a kitoh na e. Sam sausa hong kik ahih chiang a. Unaute, huchibang a hong kik ding uh hi hon kideih lou ahi. Huaiziakin a, Toupa'n tai ding a hon deih a, na tai lai in a, koi hiam khat tung ding, bang hiam khat hi ding a Toupa'n hon sek ut, hon zang ut ahih lai in a, unaute, nang khovel a, khovel toh kichimat a om zolou in a, khovel toh kikhenkhia in a, a tuam in a, tua sang leh hilou, kal khat a sang zaw, zan a sang a kal khat sang zaw suan a, excel in work, na nasepna, na hihna dinmun ah, Pathian in hon koihna mun ah pan hon la thak dingin a Toupa min in a ka hon ngen ut ahi. Huan a, a thumna, biakna toh kisai in a, tukum i thupi uh Pathian pomtak biakna chih ahi a. Pathian in biakna tak ahi a deih. Biakna tak, biakna lemlem leng om ahi, chih i theih ding ahi. Biakna tak i chih chiangin a, biakna i chih pen hichia kilawmsakna va hih pen hilou in a, a taktak mah Toupa'n deih ahi. Laisiangthou Johan bung 4 chang 23-na, Pathian in a be taktakte, Pathian a be taktakte kha leh thutak a Pa be ding uhi. Kha leh thutak a chih taktak a biak ding ahi. Kumpi Saul in leng Pathian be ut lou sam in chin, a sawlna bang a va pai in chin, va vualzou in chin, himahleh belamte, bawngte, a kumpipa nangawn a hing a hon kai a, hiaite maw, ka Pathian biakna ding, kithoihna ding a ka hon kai ahi a chih lai in a, huai biakna pen Pathian in a kipahpih kei ahi. A thuman ahi a poimoh pen. Hiai a lasak a i biaknate, den a nuamtak a i biaknate, huaite biakna ahih lailai in a, unaute, Pathian kipahna kha taktak a bia i diam? Ahihkeileh kuahiam khat in hon mu a, tuni a na hih dan, na perform dan, na khoi khai, na lasak dan, mi a zou lua chia, huai mi muh ding leh mi lungkimna ding a Pathian bia i hih khak ding hi lauhuai sa i hi. Delhi mun a i om a, ginglou mite um suak in i om a, huan a ginglou mi hi in a, gingtu mi hitaleh, i Christian pite um suak a i om lai in a, nang a mi'n a Pathian hing taktak bia ahi chih hon theihna di uam? Pathian ni chiang a Pathian be ding a nal taktak a kichei in, a kal lak a ut leh kham thei zel. Ahihkeileh utna munmun khop pawt thei zel i hih leh bel unaute, i biakna Pathian a ding a pom tak hilou ding ahi. I biakna pen excel hilou ding ahi. Tuni in a i biakna dan, khenkhat khopi lam a, Lamka lam a te'n hon copy uh om ta, conductor omlou a hih zatzat chihte hon copy ta uh ahi. Huchia mi'n ei a kipan a thil banghiam khat a etton lai un a, ei biakna pen den lam chiang unaute, lungtun huai hetlou a, Pathian a ding a kihhuai a hong suak khak ding hi lauhuai sa i hi. Hichibang a nuamtak a hiai sung a mi bia, Pathian bia i tut khawm zeizei lai in a, tunung chiang in a, kum 20, 25, ahihkeileh kum 50 nung a hiai innsung hi cinema hall khong hong suak khak ding hi lauhuai sa ka hi. Huaiziak huai biakna pen kha leh thutak a biak taktak ding, huai i biak chiang in a koihiam khat a halhna hong tung a hiai sung hong luah di hilou in a, kha leh thutak a bete mah a lak a Pathian in a kha hon sung bo ding chin, huai lak a kipan a halhna hong puang khe ding ahi. Huaiziakin a i biakna ding hi a taktak ahi Pathian in a deih chih hi tuni in a. A kilawm di hilou in, a kilawm di hilou unaute. Mi i kim i kiang a hong paite'n hon theih ding uh a poimoh pen ahi. Khopi diakdiak a, Delhi hitaleh, Guwahati, Shillong, ahihkeileh Chennai, Mumbai chihte, Bangalore chihte ah, i kim i kiang a i biakin omna kiang ua ginglou mi om in chin, kikhawm ding a hong kuan nainai hang a, mi'n a hiaite zaw Christian hi viau hon chi di uam? Ngaihtuah lehang uthuai sa i hi. I biakna Pathian a ding a pom tak ahi poimoh ahi. Romte bung 12-na, tang 1 leh tang 2-na, Pathian lungtuak dingin, Pathian lungtuak dingin, hiai a mipite lungtuak di hilou. Mipite kipahna di hilou. Mipite nopsakna ding hilou. I biak pen Pathian kipahna ding, Pathian lungkimna dingin i awte i suah ding a, i pumpi a Toupa i biak ding. Huai Toupa'n hon deih ahi. Huaiziakin i pumpi kilan ni. Toupa be ding a na hong pai chiang un a, hichia lampi vak lai bang hong tai lut kha biakna ahih ziak a. Video clip khat ka neihna nal khat om in chin, Tamu ka hoh lai, foreign ka hoh lai. Nitak lam a kha, tuailaite'n a, hi tuailai program a kha, la kisa ziahziah mai. I unau Tedimte toh. Hichia biakkhawmna nuamtak kineih lai in a, mi khat lampi a zu kham neknek khat hong pai hi viau. A chih leh, a lasak kha, Gloria hi'n chin. Toupa hon zang in chi maw. Huai la kha a kisak lai, amah leng a thei kha din lampi a hichia zu khamsa pai neknek kha. Huai la a kisak leh khawl in chin, hong lut tou. Sak a sakpih mai. Huai a sak khit tak a pai khe nawn. Nuihzat huai khat, a video clip a ka lak uh khat a om a. Biakna i chih hi i pumpi kilan di, i hong kuan chiangin i kilan ding a. Toupa na inn siangthou a hong pai dek. Lungsim leh kha toh taktak a nang kon biak theihna dingin a, na aw ka zak a, banghiam khat bek tuni a ka phattuampih theihna dingin a, ka lungsim hon hong in sak inla chi a, kilan kawm a, i pumpite kilan a. En a thohlawm i va thoh khong biakna ngai. Ahihkeileh biakin a va tu a Pathian thu, thugente, thugen i va ngai a. Ahihkeileh lapite, lanpi chia sa a, huchia, hiai program zou ta inn i pai chia, bia khin dan a i kingai leh hilou ahi. I omna munmun a Pathian biak theih ahi. Tuni'n a lampi na pai lai in Pathian na be thei a. Bathroom na lut lai in a Pathian na be thei a. Na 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 sep lai in a Pathian na be thei a. An huan in a na om lai in a Pathian na be thei a. Na omna munmun a college na kaina mun a Pathian na be thei ahi. Ka chi sek a, Pathian toh ahihkeileh kipak taka an huan leh, kipak lou deuh a an huan leng, a variety kibang leh leng, a limdan chi tuam ahi. Lunglut taka, thathou taka, kipumpiak taka an huan, a meh kibang tuaktuak leng, lunglut lou taka huante leh lunglut taka huante, ne le uchin kibang lou ahi. Huaiziakin a na omna munmun a Pathian na be thei a, biakin sung tektek a Pathian biak di hilou in a, ei omna mun a, ei hihna munmun a, Toupa kiang a kilan in Toupa bang ahia na aw ka zak theihna ding in a, na thilsiamte thupi hi na e, hiai huihkhua, hiai singkung, hiai vasate, i omna munmun a Pathian biak theih ahi. Hiai biakin a va tut pen chauh hilou in a, unaute, tua ding in a, Toupan a taktak a be mi ahi a zon. Chih thei leng uthuai sa hi. Huan a, biakna i chih chiang ei lam a seat omlou a i biak ding ahi. Genesis bung 22 i sim leh Pathian in Abraham kiang ah, Abraham, na tapa, na tapa tang neihsun Isak hi kei a ding a halmang thillat a na hon lat ding ahi a chi a. Pathian in a Abraham kiang a vualzawl ding chi a. Nang a kipan a chisuan hon pe ding chi a, ana thuchiamte kum tampi nung a a zi leng a lungkiat khit nung a, lohching a, tapa hon nei a, deih thoh mahmah, it mahmah hon neih kha, Pathian in zingkal khat na tapa hon pia in chi mawk ahi. Toupa hiai lou deuh, hiai bawngte na deihdeih ngen, hon ngen lechin, ahihkeileh belamte na deihdeih hon ngen lechin, kon pe kei dia, hiai zaw kei a ding a ka chi, ka khang a mal louhna ding a vualzawlna na hon piak in chin, chi lou in chin, bel takin a thou a, a tapa halmang thillat ding in Moria tang ah a lan ahi. Amah lam seat om hetlou, Pathian in a ngen leh, Hebrew te a i sim leh Pathian in poimoh a sak leh huai a sisa nangawn leng kai hing thak thei hi ven chih tuk a ginna nei a. Toupa kiang a seat omlou in Pathian a biak chiang in, Pathian in a bang chi hiam chih leh, tun zaw Abraham na hon muang chih ka hon thei. Na tapa hilhial leng it lou a na hon piak. Unaute, ei i biak chiang khatveivei i lungsim taktak a be lou hang a, ei lam pang a seat nei kha sek hi ve ang aw. Biakin sung a tutu na pi a, a polam a lungsim koih hang a, i kikhop tawp chiang a i hih ding bang ngaihtuah hang a, i lungsim kim khat reserve sa om in chin. Huaiziak a Kha Siangthou hong teng in chin, a vek a luah theilou ahihman in a kik khe nawn pah a. Unaute, i lungsim a ei lam pang a seat omlou a Pathian hi i biak ding ahi. Huaiziak i hinkhua phakchiam del a tai i hih lailai in a unaute, tuailaite kia hilou hi a, nu leh pate tampi takte leng i theih ding chu neng kha, a vou zaw, a hoih zaw, ama sang in a panla thak ni. Hiai tan kum 25 tan Toupa'n hon tunpih a, hiai tan hon dinpih lai in a, tua sang in a, a sang zaw khat bek, a hoih zaw khat bek Toupa a ding in a i kilat a, i kipiak theihna ding in a, i hinkhua kipumpiakna nei thak ding. Toupa'n hon deihna om leh hon zang ding in na khut ah ka hong kikemsak. Toupa ka hong kilan, hon zang in. Na hihna, ka hihna bangbang in hon pom inla, nang a na hon deihna hon zang ding in Toupa na khut ah ka hong kilan chi in a Toupa kiang a kilan thak ni. I hinna i pumpite. Huan a i sepna munmun ah Toupa ka sepna, ka nekzonna, ka kivakna ding leh hiai na ka sep ding a na hon piak ahihman in, ka nasepte tungtawn a nangmah hon pahtawi ding. Ni khat ni chiang koi a non koih dia chih bel ka thei kei, himahleh hiai mun a ka om sung, hiai na ka sep sung, hiai ka hih sung, hiai ka zil sung in a, ka na leh ka mohpuakna nangmah hon pahtawi thei ding in Toupa hon zang in. I hinna i pumpi toh i omna munmun ah, hiai biakin sung kia lim hilou in a, a polam ah leng, ginglou mite hon muh a, gingtute hon muhna lak ah leng, ei a Pathian biakna mi'n a muh theihna din i hinkhua zang lehang chih uthuai sa hi. Toupa'n i genkhiak theih omsunte a thak a i tan chat a din hon vualzawl sak hen. Hiai zah in a kei hun kon zou di.